Assalaamu aleykum. Mandinkoolu ko, ali i lamoyi de, i ko miniŋ miniŋ tafal tafal tooɲaa le be labaŋ na. Wahabiyalu tariyaata diyaamoolu la, i maŋ foloo karaŋo la. I ye a loŋ Bakawusu ye a fo i ye ne. Bari, n be miŋ naati la le naŋ jaŋ bii wo lemu doroŋ, Karaŋ Alhusein Siise ye kabiiroo damfaa lekooli jaahili baa ɲiŋ miŋ mu Iskaatoo Kulubali kafoo ɲiŋ na peresidaŋo ti. N faŋo baadiŋo lemu doroŋ. Bari a foloota diyaamoolu la, a maŋ karaŋ. Bari bituŋ ali se i lamoyi. A niŋ Karaŋ Alhusein teema, muŋ ne tambita jee? Allahu akbaru. Hey, janniŋ i be diyaamu la diinoo la, i be foloo londoo la foloo. Bakawusu ye ɲiŋ fo ali ye le. Karaŋ Alhusein, ŋa taa. A kumandi baŋ? Oui, allô, salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Kabiro. Naam. Damfa, ko tana te? Alhamdulillah. Alhamdulillah, damfa. Ko tana te? Tana wo tana ndiŋ te, alhamdulillah. Voilà. Nte lemu Karaŋ Alhusein Siise. Oh, Siise. Ko tana duŋ te jee? Alhamdulillah, tana tana. Yoo, i ye hakkoo boyindi n ye wo. Komanto nuŋ nene ha Mustapha Siise call niŋ America. Yoo, a mundi wucceta le saaɲiŋ dondiŋ. Na a mundi n kaccaata, a nene ye i la nimero dii n na, boti i la nimero naata fili n ma. Yoo, fay doŋ ŋa a ɲininkaa niŋ masalatoo doo le la. So after a ko n si i la nimero taa, n ye i call, n ye ite ɲininkaa. So n lafita ka i ɲininkaa niŋ wo le la, niŋ a tara a si possible noo. N lafita i ɲininkaa le masalatoo la. Nte meŋ be diyaamu ke, nte mu suufiyoo le ti. So n be i ɲininkaa la masalatoo meŋ na, n lafita le ka kaccaa la niŋ a tara a te ke la i bulu problème ti, n si i bula i ye free, i ye rikootoo ke, n fanaŋ ŋa rikootoo ke, niŋ a tara i sonta. Meŋ be dendiŋ salikoo la, Allahumma saloo la. Problème te jee, i si n ɲininkaa noo. Ok. Salikoo la, Allahumma saloo. A ɲanta baŋ fo a maŋ ɲaŋ? Salikoo la, Allahumma saloo. See, salikoo la ka salatu ala nabi ke. Puru moolu ye daŋ ko salatu nabi beeyaata. Haa, ka salatu ala nabi ke. Wo mu kuu kutoolu ti diinoo kono meŋ ye a loŋ ko meŋ niŋ saloo naata, wo niŋ a maŋ naa. Jumaa niŋ saloo naata, meŋ niŋ a maŋ naa? Ala ye saloo jindi kiilaa le kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Ok. Fay do a niŋ a maŋ naa meŋ na, wo le ye a kendi a maŋ ɲaŋ ka ke. I lamoyi, i lamoyi, i lamoyi, i lamoyi saayiŋ. Ma, bisimilla. Ala ye saloo dii kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Santo ka taa saloo dii a la naŋ jee. Sallallahu alayhi wa sallam. Biriŋ a ye saloo dii a la, aniŋ saloo jiita naŋ ka naa bankoo kaŋ, a ye moolu karandi saloo la. Kiilaa faŋo salita Makka kono, meŋ sanji dantaŋ sii, wo koolaa, sallallahu alayhi wa sallam, a munta Madina, a ye jaamaŋo loo jee. A ye saloo ke Makka, Madina meŋ sanji 10 sii. A maŋ naŋ sabati taarikoo to. A maŋ naŋ sabati hadiisa kiliŋ to. A maŋ naŋ sabati kitaaboo to hani meŋ ye a loŋ ko a lampata sako meŋ sahayaata. Ka a je ko luŋ nene sotta le kiilaa baa sallallahu alayhi wa sallam, i ye moolu salindi biriŋ assalamu alaykum ta, a ko i ko salatu ala nabi. Kiilaa la saahiboolu naata, Abubakar ye moolu salindi sanji 2 konto, Umar naata meŋ sutiyaa sanji 13. Usman naata, Ali naata, wolu bee bota jee. Fo ka naa jii naŋ, saabe dindiŋolu la waatoolu siita, wolu baluuta i bota jee. Taabi'iinoolu naata, wolu nooma, wolu baluuta i bota jee. Atba'u taabi'iinoolu naata, Imam Malik ɲolu la jamaanoolu. Wo karnoolu bee kono, i naata tara kitaabu lampiriŋo to, sakoro kitaabu sahayaariŋo, ka a je ko i doo kiliŋ nene salita a ko moolu ye salatu ala nabi. Imam Malik naata a ye a la kitaaboo safee, meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Al Muwatta. Ntolu la kebaa ka meŋ Muwatta Malik. Non, comme ça, mana hakkoo boyindi n ye janniŋ i be jamfa la. Comme ça, ŋa taa kiilaa le yaa, sallallahu alayhi wa sallam, minal kitaabi wa sunna, ŋa daŋ wo to doroŋ. I be n sola ŋa diyaamu, niŋ n pareeta meŋ be i bulu i fanaŋ si a fo. Baale, no pasanada, bisimilla. Imam Malik naata a ye a la kitaaboo safee meŋ mu Muwatta ti. A diyaamuta jee bundaa jamaa la, a diyaamuta saloo la bundaa la, a dati sali waatoo la foloo. A diyaamuta saloo la jee fo a ye a baŋ. A maŋ ɲiŋ fo jee ko niŋ ali salita ali ka a fo salatu ala nabi. A la taaliboolu naata a ɲininkaa, ɲininkaaroo la meŋ ye a loŋ i ye wo fanandi a ka fansuŋ kitaaboo ti, i ka meŋ too la ko Al Mudawwana. Wo Mudawwana to ɲiŋ fanaŋ, i maŋ a ɲininkaa jee le faŋ ka fo sali koolaa salaatu nabi, niŋ a tara diina faŋo ti teŋ, i banta a ɲininkaa, bari i ye a ɲininkaa feŋ jamaa la, i maŋ a ɲininkaa wo kuwo la jee. Wo ye jii naŋ fo ka naa, ate booriŋ koolaa mennu naata ye kitaaboolu walafi, ate la siloo kaŋ, aniŋ ate tanoolu la siloo kaŋ, Imam Abu Hanifa la siloo, aniŋ Shafi'i, Imam Ahmad. I doo kiliŋ ne mu naŋ ɲiŋ safee la kitaaboo kono ka a fo niŋ ali pareeta saloo la, ali ye a fo salaatu ala nabi. I ye naa, fo i ye naa jii naŋ ntolu la jaŋ, i ko Tirijiimaa faŋ ne mu jaŋ ti, ntolu ka kitaaboolu mennu karaŋ. I ko karamoo Malik la, Malik Kunda kitaaboolu mennu ka i karaŋ. I ka a dati meŋ na wo le mu Al Akhdari ti, jankoolu ka meŋ Lakhdari. Wo Lakhdari ko ate je ka fo niŋ ali pareeta saloo la, ali ye ali buloo taa ka salaatu ala nabi. I kiliŋ ne mu baŋ walla nte ali ye de? Niŋ wo le i ka meŋ karaŋ wo le Ashmawi to, Ashmawi maŋ a fo, ate je. Muqaddimatul Izziya ate je. Ar-Risala ate a kono, a la sharhu meŋ i ka a fo ko At-Tamrudani ate a kono. Al-awwal niŋ thani a maŋ tara wolu bee kono. Saayiŋ niŋ ite naata bii, ite wo samba naŋ, wallanto ite i la alifaa le tara i ka a ke, wallanto ite mamaɲolu le tara i ka a ke. Wo buka a kendi a ye ke diinoo ti. I ko ŋa daŋ kiilaa la sallallahu alaihi wasallam taa. Sallallahu alaihi wasallam. Naam, i ko? Biriŋ Ala ye saloo dii kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a jiita a ye moolu karandi saloo la. A ko, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ali sali, ka ali n je n ka sali ɲaameŋ. Kiilaa baa salita ɲaameŋ, ŋa wo je le. I maŋ ɲaŋ na feŋ talaa la je, i maŋ ɲaŋ na feŋ lafaa la je. I si feŋ talaa noo je, kaatuŋ saloo kono kuwo doolu be mennu ye a loŋ ko kanu kuwolu le mu wolu ti. Bari ka feŋ lafaa je, niŋ i ye wo ke i la saloo be tiɲaa la, wo be ke la kasoo le ti. Niŋ wo sabatita ŋa ɲiŋ meŋ bee fo i ye teŋ, wo koolaa, ite maarii naata a ke ko diinoo le mu, n be ite le ɲininkaa la i ye a bondi daameŋ, bari nte be dankeneyaariŋ meŋ na, wo le ɲanta ka a maŋ ke diina ti. Ko niŋ diinoo le mu, meŋ niŋ saloo nta ye n karandi a la, a be a ke la le. Ite nuutoo siyaata ɲaa wo ɲaa ndiŋ, diinoo buka nuutoo siyaa kenseŋo la, bari a ka taa niŋ meŋ na wo le mu kuu fula ti. Kuu foloo foloo, al ikhlasu, fulanjaŋ al mutabaa. Lonnaalu be kambendiŋ ko Ala batoo la mutoo sarti fula le be a la. Sarti foloo wo le mu a ye ke ikhlaasoo kaŋ ti, wo le i kana wuli feŋ kamma niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Sarti fulanjaŋ wo le i be a ke la ko kiilaa baa ye a ke ɲaameŋ sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Niŋ ite maarii kiilaa ye a ke ɲaameŋ, ite ko hakkili le diyaata i ye wo tu jee. Walla ite hamere warata, ite ye wo tu jee, ite maŋ a ke ko ate ye i yaamari ɲaameŋ, walla nte ye a ke ɲaameŋ, fo ite ye fansuŋ ɲaa taa le tuŋ kaŋ. I la wo baaroo ka fayi i kaŋ, a buka muta kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun." Mais wo fanaŋ bee koolaa, niŋ i pareeta saloo la, "Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah." Wolu le be je mennu ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye moolu karandi walla ye i yaamari wolu le la. Wo le mu ka a fo ko astaghfirullah, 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 siiɲaa saba. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت. Wo janfata, a jara ŋa wo bee puru a ka taa waatoo taa. Niŋ i ye wolu bee baŋ, i si naa baqiyatu salihat ke, ka fo subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Niŋ i ye wo baŋ, i si naa fo لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Niŋ i ye wo baŋ, i si naa Ayatul Kursi karaŋ, الله لا إله إلا هو, fo i ye a futandi. I ye naa Qul huwa karaŋ siiɲaa kiliŋ, Qul a'udhu fuloo siiɲaa kiliŋ kiliŋ. Niŋ a tara sali waati koteŋo le meŋ maŋ ke fitiroo ti, aniŋ subaa. Niŋ fitiroo niŋ subaa le mu, i ye Ayatul Kursi karaŋ siiɲaa kiliŋ, Qul huwa niŋ Qul a'udhu fuloo i ye i karaŋ siiɲaa saba, siiɲaa saba. Niŋ i ye wo ke, i la saloo banta, i bota saloo kaŋ. Niŋ a diyaata i ye taa siila buŋ kono, i ye Ala masala ko siiɲaa miliyoŋ. Saayiŋ wo tembo i maŋ feŋ fix dinkira to, daameŋ ye a loŋ ko a maŋ tara jee. Ɲiŋ ne be m bulu jee, meŋ be i bulu i si a fo, n si fanaŋ taa moyi. Alhamdulillah, n ye i la bangewolu moyi, i la bangewolu ɲiiɲaata faŋ faŋ. Yoo, kuma la sutiyaa kamma, nte maŋ tara kumakaŋo janfandi la, because of n ko n ɲanta daŋ na daameŋ, hani n bi n danta wo le to doroŋ i la kumakaŋo faŋo kono. Kabiriŋ wakatoo miŋ na i ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, "Man amila amalan laysa amruna fahuwa raddu." Laysa alayhi amruna fahuwa raddu. Wa illa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Woto saayiŋ i jaŋ na Imam Maliki meŋ naati wa illa Imamu Shafi'i, wolu bee tu i la kumakaŋo hala kara la, ŋa daŋ niŋ kiilaayaa aniŋ ka bo Alqur'aanoo kono. Bari i faŋo la kumakaŋo ha danke wo to le. Woto saayiŋ wolu naata feŋ ke baŋ, i maŋ feŋ ke baŋ, niŋ a ye a tara kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko a kana ke, hani ite le ye a ke, ali a maŋ ɲaŋ ke la. Niŋ a ye a tara duŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye a fo le, hani a ye a tara itelu maŋ a naati i la kitaaboo kono, a ɲanta ka ke niŋ a ye a tara kiilaa ye a fo. Woto ka wolu la kitaaboolu bee tombeŋ tombeŋ ka a konti, nafaa nte wo la, waatoo meŋ na kiilaa sallallahu alayhi wa sallam be yaaka kaŋ wo le la. Kumoo fulanjaŋ m be meŋ fo la i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko i si i maakoyi baŋ, kabiriŋ wakatoo meŋ na i ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ate le ye n londindi ɲiŋ sali kuuɲaa la, ɲiŋ sali ɲaa la. Aduŋ Allahumma saloo fanaŋ ka salatu ala nabi taa kiilaa ma, kiilaa la sahaaboolu ye a ɲininkaa le, i ɲanta a taa la a ma ɲiŋ ɲaameŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye meŋ fo ɲiŋ sahaaboolu ye, ŋa mennu fahaamu kuma la sutiyaa kamma, meŋ mu ɲiŋ kuu ti meŋ ye a loŋ ate le hawlamaayaata, lonnaalu fembaa fanalu ka meŋ fo, wo le mu as-salatu al-ibrahimi. Saayiŋ kuma la sutiyaa kamma, kabiriŋ wakatoo meŋ na jaŋ i ye kiilaa togoo fo, i ko sallallahu alayhi wa sallam. Sheikh Kabiro, maakoyi baŋ, hani a ye a tara a keta hadiisa lanfuriŋo le ti. Ɲiŋ alayhi salatu wassalam kalimoo, kiilaa nene ye sahaabee jumaa londindi a la? Hani hadiisa lanfuriŋ kiliŋ nomu, i ye a fo n ye. Sahaabee jumaa le be keeriŋ sahaaboolu kono meŋ nene ye ɲiŋ Allahumma salli taaɲaa taa, i ye ɲoo karandi a la, ka a fo alayhi salatu wassalam? Aduŋ kabiriŋ inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kabiriŋ a jikita waatoo meŋ na sahaaboolu takata kiilaa ɲininkaa le, m be salli i ma ɲaadii, kaatu ŋa a loŋ m be i kontoŋ na ɲaameŋ. Kiilaa ye ɲiŋ salatul ibrahimiya le dii i la, aniŋ salaatu koteŋ meŋ maŋ ke alayhi salatu wassalamu ti, wo nene maŋ naa hani hadiisa lanfuriŋo kono. Niŋ a ye a tara a naata jee, maakoyi baŋ, ka bo ɲiŋ hadiisa lanfuriŋo kono, daameŋ na kiilaa ko, niŋ ali ye nte togoo moyi, wa illa ali be sali kaŋ nte kiilaa ma, ali si a fo ko alayhi salatu wassalam. Kaatu i ye a bangi le ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Woto Imam Maliki baŋ, Imamu Shafi'iya baŋ, ɲiŋ muumee bee tu ŋa i bee taa landi. Kuma la sutiyaa kamma koteŋ kumakaŋ sabanjaŋ, m be i jaabi la salikoolaa Allahumma saloo kiilaa le la yaamaroo naata a ti. Hani a ye a tara Imam Maliki maŋ a ke, Imamu Shafi'iya maŋ a ke, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam le la yaamaroo naata a ti. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, ma jalasa qawmun majlisan lam yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala nabiyyihim illa kana alayhim tiratan, fa in sha'a ayyabahum wa in sha'a ghafara lahum. Imamu Tirimizi ye a naatindi. M be i ɲininkaa la, sigi dingiraa jumaa be keeriŋ, kabiriŋ wakatoo meŋ na kiilaa ko hadamadiŋolu kafuta ɲiŋ ɲoxo ma, ali sigita. Janniŋ ali ka wuli, atelu naata jenjeŋ wo ɲaama. Ali maŋ ɲiŋ Ala Taalaa too fo finkoŋ wo sigi dingiraa to. Ali maŋ ɲiŋ Allahumma saloo taa ɲiŋ ali la kiilaa ma. Alkiyaama looluŋ a be ke la ɲiŋ ali bulu la nimisoo ti, wa illa kasaaroo, wa illa bonoo. Niŋ Ala lafita a si ali yahankati, niŋ Ala lafita a si yamfu ɲiŋ ali ma. Sigi dingiraa jumaa le be keeriŋ, meŋ fisimantee salikoolaa sigi dingiraa ti, Kabiro Danfaa, i si i maakoyi wo fanaŋ to. Ate kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ate le la bangewo naata ɲiŋ ti kewo yeŋ, kewo meŋ ye a loŋ ko, kiilaa be ɲiŋ misiroo to, kewo dunta a be sali kaŋ. Kabiriŋ a salita wakatoo meŋ na, a naata duwaa, ka tariyaa ka duwaa ke ɲiŋ a faŋo yeŋ. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, azalta. I ye ɲiŋ duwaa meŋ ke ka a start ka a ke ɲiŋ i faŋ foloo yeŋ, i korotota de. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, fa idha salla ahadukum falyabda' bi tahmidi rabbihi subhanahu wa ta'ala wa thana'u alayhi, thumma yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, thumma yad'u bima sha'a. Saayiŋ ɲiŋ felente a salita le fo ka pare. A duwaa, m batu, sorry, m batu doroŋ ŋa naa, m fanaŋ soŋ doroŋ ŋa naa. Ɲiŋ felente a salita le fo ka pare, kiilaa ko a ye ko i korotota ka duwaa ke ɲiŋ i faŋo foloo yeŋ. Niŋ ali lafita, ali salita, ali dooto kiliŋ moo salita. Janniŋ i ka koroto ka duwaa ke ɲiŋ i faŋ foloo yeŋ, i ka Ala Taalaa le too tentu. Jalla wa ala, mansa baa, mansa kallankewo, i ye ɲiŋ Ala Taalaa warandi, i ye sali ɲiŋ a la annabiyomoo ma meŋ keta Muhammadu ti. N kana kumoo jamfandi baake, m maakoyi hadiisa lanfuriŋo to foloo, n na ɲininkaaroo meŋ ŋa a dii i la, kiilaa ka a fo ko alayhi salatu wassalam, ɲiŋ Allahumma salli taaɲaa siifaa la, sheikha ɲaa siifaa, a bota ɲiŋ hadiisa lanfuriŋ jumaa kono, i ye m maakoyi ɲiŋ a to. Si. Aywa. Saayiŋ, i ye i la diyaamoo daa janjandi baake, i maŋ dulaa kiliŋ maa. Bari hani kana taa wo to Kabiro, nte be dandiŋ kiilaa le yaa, ite naata le fo Imaamu Shafi'iya yaa, kana kumoo zamfandi. Nte le be lafiriŋ ŋa i kacaa meŋ semboo warata de, bari ite kacaata le nte pareeta, m baduŋ soŋ doroŋ, i kacaata le nte be deeriŋ. Fo i pareeta nte maa fo i ye n ko Kabiro i la diyaamoo keta taa keta taa. N ko ŋa daŋ kiilaa yaa aniŋ Ala. Kodi. Tafaddal, hani m maŋ pare, m maŋ pare, ŋa stop le foloo, ke batu i ye n na jaabiroo dii n na. Woto continue niŋ i maŋ pare. Hani de, bari fo ite maŋ i la diyaamoo fo i ye ko meŋ be i bulu i be a fo la, niŋ i ye a fo fo ka baŋ fereŋ, meŋ be nte fanaŋ bulu n se a naati. Hakada, n felenti ŋa a naati, ite fanaŋ felenti naa la. Woto niŋ i naata, niŋ a tara ŋa taa soro jee, n fanaŋ be naa la le. Woto m maakoyi n na jaabiroo to doroŋ. I ye a loŋ n maŋ tara sonka la ko. Hani, a'udhu billah, wo kuma nti, sonka nti. Saayiŋ i lamoyi, niŋ n be diyaamu la, i kana diyaamu n kaŋ, bari ite diyaamuta n be la, n be diyaamu la, i be wo. Kabiro Dugari, kana diyaamoo siyandi ŋa i daani, n be i lamoyi kaŋ ne, ite diyaamuta jaŋ fo a jamfata. Fo i futata Imam Malik, fo i futata niŋ jamaanoo, n be deeriŋ tuku. N be i ɲininkaa kaŋ ne, n jaabi doroŋ. Niŋ i lafita ŋa diyaamu, i be diyaamu la niŋ hadamadiŋyaa la. Saayiŋ n be diyaamu kaŋ muŋ feŋ na teŋ? I ye diyaamu horomoo niŋ buɲaa niŋ kuluwo kono, i ye wuloo bula. Yoo, i ye hakkoo boyindi n ye. Ok, i ye hakkoo boyindi n ye. Ok, i ye hakkoo boyindi n ye, saayiŋ m maakoyi jaabiroo to. I maŋ a je i be bula kaŋ. N ko i ye hakkoo boyindi n ye, ko n maŋ tara diyaamu kaŋ kuluwo la, n ko i ye hakkoo boyindi n ye Kabiro. Niŋ jaabiroo te i bulu i dunta a fo la n ye baŋ, n ko i ye hakkoo boyindi n ye. Jaabiroo meŋ be nte bulu, n si jaabi a la fo janniŋ sabantaa bana. Tafaddal, m maakoyi hadiisa lanfuriŋ kiliŋ to, kiilaa ne ye ɲiŋ siikaɲaa karanndi sahaaboolu la daamiŋ, a fo n ye. Janniŋ n be i jaabi la, janniŋ n be i jaabi, fo ŋa i yaamari foloo. Niŋ i ye n yaamari, n be a fo la i ye baasi nte jee, yaamaroo naati, niŋ a tara tooɲaa i ɲanta yaamari la la le, n be soŋ na a la le, niŋ a tara yaamaroo ɲiŋ i be baŋ kaŋ ne, n fanaŋ be a fo la n be meŋ fo la. Baasi nte jee, bisimilla, tafaddal Kabiro, tafaddal. Bisimilla. I la ɲininkaari foloo meŋ ti, wo le mu i ko salaatu nabi sali koolaa, ŋa a miira i ɲininkaa wo le la. Ŋa i ɲininkaa wo le la, i naata jaabiroo naati fo i futata niŋ jamaanoo kono, kodi. N ko ŋa daŋ minal kitaabi wa sunna. Ŋa i jaabi wo le la kodi. Meŋ be i bulu le, i ye wo le naatindi. Haa, saayiŋ baasi nte jee. Ite be diyaamu la, i ye kuu jelu le maa teŋ? Muŋ, ŋa kuu jelu maa? Nte maŋ feŋ maa, niŋ a maŋ ke Allahumma saloo le ti de. Ka sutiyandi, saayiŋ soŋ. Ite taata fo saloo yaa, farla saloo ka taa fo sansanto. Kodi, nte duŋ danta Allahumma saloo le to. Saayiŋ soŋ ŋa sutiyandi. Tafaddal, niŋ a tara i ye a sutiyandi kabiriŋ i la kumakaŋ foloo a si beteyaa. I labanta hadiisoo meŋ fo la, n be murundi la wo le kaŋ. N jaabi foloo, n jaabi foloo, n jaabi foloo, alayhi salatu wassalam. I ye a loŋ i ko niŋ i kumata n soŋ doroŋ, n fanaŋ be i jaabi la Kabiro n soŋ doroŋ. I ko niŋ i kumata fo ka pare, meŋ be n bulu ŋa a naati, meŋ be nte bulu ŋa jaabiroo le dundi jee. Niŋ a tara i la kumakaŋ foloo, i ye ɲininkaaroo le dii n na n be i jaabi la. Bari saayiŋ n na jaabiroo dii n na baŋ, i fanaŋ ŋa jaabiroo naati n ye ŋa i jaabi. M maakoyi baŋ hani hadiisa lanfuriŋo loŋ, daamiŋ na kiilaa ye ɲiŋ siikaɲaa siifaa ka sahaaboolu londindi a la, alayhi salatu wassalam, niŋ ali hante kiilaa togoo moyi, wa illa ali be nte kiilaa togoo fo la Muhammadu, ali si a fo ko alayhi salatu wassalam. Meŋ maŋ ke niŋ salatul ibrahimiya ti, m maakoyi wo jaabiroo to. I ye m maakoyi fanaŋ sigi dingiraa to, meŋ fisimanteyaata sali koolaa sigi dingiraa ti. N be i jaabi la jee, bari n be i jaabi la, i ye meŋ fo, fo ŋa wo to maa foloo, janniŋ n be i jaabi. I be muŋ to maa la? I ye meŋ fo, fo ŋa wo to seenendi janniŋ n be i jaabi. Janniŋ n be futa la wo to, jaabiroo foloo le naata Kabiro Danfa. I sabari ŋa i daani, Seexoo, i sabari, i ko ate le mu ali la iskaatoo ɲaatonkoo ti, i sabari. Jaabiroo dii n na, i sabari Kabiro, ate le mu iskaatoo ɲaatonkoolu ti, i sabari i ye n jaabi, ŋa i daani. Niŋ moolu diyaamuta meŋ maŋ ke ite ti, meŋ ye a loŋ wolu ka kuu le sabatindi meŋ jawaata ite be meŋ sabatindi kaŋ. Laa ilaa, a munta nte be ɲiŋ meŋ sabatindi kaŋ, salaatu nabi, wo mu kuu jawoo le ti. I ye a loŋ i ye a fo i la kumakaŋ faŋo ko diinoo nte, bari ŋa wo faŋ landi foloo. Saayiŋ n jaabi doroŋ, i la ɲiŋ salaatu ɲaa taa siifaa la. Niŋ moolu diyaamuta meŋ ye a loŋ wolu ka kuma le fo meŋ jawaata ite la. M maŋ balaŋ, n sonta i ma, n sonta i ma Kabiro. Niŋ i diyaamuta hakkiloo niŋ horomoo niŋ buuɲaa. Hakikatan, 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 n sonta. So, woto niŋ n be diyaamu la, i be domoŋ domoŋ na, bari i be ɲiŋ wuuroo meŋ na, ŋa a loŋ ko i be record kaŋ ne. Bari ŋa wo fo i ye nuŋ ko n be record la le, i fanaŋ si recordoo ke, ŋa wo fo i ye le i ka koyi fer. I ka a faamuyaa le. Woto m maakoyi doroŋ, i ye n na jaabiroo dii n na doroŋ, salaatul ibrahimiyya, meŋ maŋ ke wo ti. N be muru la muŋ to? Muru, muŋ to? I ko moo naata sali la. Kabiro, n jaabi foloo, n jaabi foloo, janniŋ n be naa wo to, i fanaŋ si ɲininkaaroo naati, n be i jaabi la. N jaabi foloo, n ko, alayhi salatu wassalamu, ɲiŋ Allahumma salli taaɲaa siifaa, n jaabi baŋ, kiilaa niŋ a la sahaabe jumaa le karandi a la? N jaabi, Kabiro. Kiilaa ko, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. N jaabi ɲiŋ to, janniŋ ɲiŋ fanaŋ be cika la ka murundi i faŋ kaŋ. N jaabi. Maŋ tara ite ɲiŋ. Saayiŋ m maŋ i ɲininkaa de, ŋa i jaabi silaŋ. N jaabi. Saayiŋ i lamoyi, i ko ŋa i jaabi, i be dee la ŋa i jaabi. Kodi? N kaŋ benta wo la le kodi? I ka n moyi le. N be deeriŋ ne Kabiro, i kana n diyaamundi ko ŋa n dee, n be deeriŋ ne. I ye hadiisoo meŋ fo ko moo naata salita kiilaa. Kabiroo, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salatu wa salam, ɲiŋ Allahumma salitaɲaa siifaa, m maŋ wo jaabi wo to foloo. Be pare si na ɲininkaa ŋa i jaabi. Kabiroo, ɲiŋ Allahumma salitaɲaa siifaa meŋ ŋa ɲininkaaroo dii la jee, n jaabi wo to, ŋa naa i jaabi, i lafita ɲininkaa la feŋ feŋ na m be i jaabi la. Ite maŋ lafi pour ka futa tooɲaa ma, ite lafita le haw. Kabiroo, sila Ala la tooɲaa, kabiroo, sila Ala la, ittaqillah. Ite n jaabi la, i ye naa i ye n ɲininkaa. I ye a loŋ Imaamu Shafi'i ye kuma kiliŋ ne fo. Kabiroo, n jaabi, kana diyaamoo siyandi. N ko, ite n jaabi la baŋ. Ittaqillah, kabiroo. Imaamu Shafi'i ko, Imaamu Shafi'i ko, a ko a niŋ lonnaa nene maŋ ɲoo saboo ke fo a si lonnaa boyindi. Bari a niŋ jaahiloo nene maŋ ɲoo sabandi fo jaahiloo. Fo jaahiloo ye a boyindi. Woto jaahiloo felente a ye boyindi i daa teeta. Kodi, i sonta fo i maŋ soŋ, n fele mu jaahiloo ti, n sonta. Bari saayiŋ i boyita baŋ fo i maŋ boyi? Aniŋ hakkilimaa nene maŋ ɲoo saba fo a si wo boyindi. Exactly. Bari hakkilintaŋ wo ka a boyindi le. Woto hakkilintaŋ felente a ye boyindi, kabiroo. M maakoyi i ye n jaabi, kana diyaamoo siyandi, ite felente ite be bula la nte la. M maakoyi doroŋ i ye n jaabi. Kiilaa niŋ a sahaabe jumaa londi ɲiŋ Allahumma salitaɲaa siifaa la? A siika naata muŋ to? Hani hadiisa lanfuriŋo le mu. M maakoyi doroŋ, diyaamoo ha baŋ. Ite maŋ lafi ŋa i jaabi. Baawo niŋ m be i jaabi la, i be hawhaw la, i be hawhaw la, m be i jaabi. Muŋ na ka naa a fo m be hawhaw la, m maŋ tara hawhaw la kaŋ, seexoo, i sabari, iskaatoo la ɲaato, n ko i sabari. I be hawhaw kaŋ ne. Woto n fele ŋa n dee diyaamu, n jaabi. Tooɲaa ɲinoo diyaamoo la. Ok. I ye hadiisoo meŋ fo ko moo naata salita kiilaa. Kabiroo, alayhi salatu wassalam, ɲiŋ Allahumma salitaɲaa siifaa meŋ i ye a fo, kiilaa niŋ a sahaabe jumaa le karandi a la? N jaabi wo to, i fanaŋ ŋa naa jaŋ. I lafita naa la jaame ŋa i jaabi. Tarfata aynoo kono la. Niŋ i lafita moo boyindi diyaamoo la, niŋ i ye n ɲininkaa, n diyaamuta fo n pareeta, m maŋ i jaabi. Wo tembo i si a fo moolu ye ko. Hani mawdu'o, m be mawdu'o meŋ kono, nte move la wo to, a haata ite maŋ nte la jaabiroo naatindi, i ko ite be ɲininkaaroo dii la nte la. I be n na jaabiroo le dii la n na, i ye naa n ɲininkaa ŋa i jaabi. M maakoyi hani hadiisa lanfuriŋo kono, alayhi salatu wassalam. Hani de, m maŋ sula i taa noŋ fanaŋ, bari ite la kumakaŋo bee fo la m be deeriŋ. M be ma, i la kumakaŋo bee fo la nte be deeriŋ. Saayiŋ nte la kumakaŋo naata, i fanaŋ ɲanta a tika la le, i ye a laa i kunto, i ye n jaabi. Ɲiŋ alayhi salatu wassalam, Allahumma salitaɲaa siifaa ɲiŋ, a siika naata kiilaa la hadiisa joŋ kono? Hani hadiisa lanfuriŋo le mu, m maakoyi kabiroo, kana waxtoo jamfandi. Saayiŋ teŋ diyaamoo siŋo be ite le yaa, fo a be nte le yaa? A be ite le yaa. Mais a be i yaa daameŋ na m be tu la wo le to, nte move la wo to de. Niŋ i sawunta diyaamoo maŋ ɲaŋ taa la daameŋ foloo, hani bii m be muruu la le. Niŋ n diyaamuta n sawunta, i si a fo moolu ye ko, lamoyiraalu, ali a jiibee a sawunta, ŋa a ɲininkaa meŋ na a maŋ n jaabi. Hani i maŋ wo fo jaŋ, m be kacaa ɲiŋ meŋ na, ŋa a fo i ye le ko m be record la, i fanaŋ ŋa record, hani ite maŋ wo dundi kumoo, wo moolu la kumakaŋo dundi faŋ, moolu be wo moyi la le. Hani i maŋ wo dundi kumakaŋo faŋo kono faŋ fereŋ, moolu be lamoyiroo ke la le. Ok, diyaamu, diyaamu. I ye hadiisoo meŋ seŋ kaŋ ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam. Kabiroo, i ye janniŋ ɲiŋ kiilaa alayhi salatu wassalam kalimoo meŋ fo, i la sallallahu alayhi wa sallam. N ko i ye n jaabi wo le to foloo. Ite be bidaŋ kuwo fo kaŋ, be pare ko i be naa nte ɲininkaa la kuu la meŋ ye a loŋ hadiisoo la a be sahayaariŋ. Janniŋ i be naa wo to saayiŋ, i la ɲiŋ bidaŋo meŋ i ye a fo i daa la teŋ, alayhi salatu wassalam. Ɲiŋ Allahumma salitaɲaa siifaa, i be n jaabi la wo le la foloo. Kiilaa ko, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. N jaabi wo to, be pare i si naa hadiisoo ɲiŋ kaŋ, n jaabi wo to de. Nte move la wo to tanko i maŋ n jaabi wo to. Hani hadiisa lanfuriŋo le mu, m maakoyi a to. Allahu akbaru, Allahu akbaru. Saayiŋ fo jaabiroo ɲiŋ te i bulu baŋ, m be ma, jaabiroo ɲiŋ be i bulu le baŋ fo a te i bulu? Kabiroo. Jaabiroo ɲiŋ be i bulu le baŋ fo a te i bulu? Niŋ i lafita ŋa jaabi, i de ŋa diyaamu, niŋ n diyaamuta ŋa n deyi, m maŋ a jaabi, wo tembo i si a fo moolu ye ko bara. Laa wa kallaa, nte move la, nte move la de. Ŋa i ɲininkaa daameŋ, i be n jaabi la wo to, be pare i si naa, i be naa daameŋ na, i ye naa n ɲininkaa, wa ila i be meŋ kacaa la a kono, i ye a kacaa a kono la. N fanaŋ ŋa naa i jaabi koteŋ. Bisimilla. Diinoo tooɲaa maa kaŋ, i ye muruŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam moolu karandi a la, i ye baara la wo ɲaama. Bari i ye ɲiŋ meŋ fo de, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam karandi a la. Kiilaa nene moo jumaa karandi ɲiŋ sallallahu alayhi wa sallam la? Wo fo n ye, kabiroo. Atelu te silaŋ na Ala la baŋ, atelu ye tara ɲiŋ niidiyaa kuwo dammaa le la, ali be tara bula la alifaalu nooma, a haata atelu faŋo ɲoŋ bidaŋ jaku dunkee te keeriŋ. Niŋ i ko kiilaa moolu karandi meŋ na, m be bula a nooma. Fo ɲiŋ Allahumma saloo meŋ i be a fo kaŋ de, kiilaa moolu karandi wo la le baŋ? Saayiŋ ali ŋa bula kiilaa nooma, wo le ye a tinna n ko i ye ko minal kitaabi wa sunna, n kana move ka taa Maliki ɲolu yaa. Minal kitaabi wa sunna. Saayiŋ i fanaŋ ye n jaabi baŋ, i be ɲiŋ karanɲaa siifaa meŋ na, alayhi salatu wassalam, kiilaa karandiroo ke a la le. N jaabi. Salatu ala nabi, sali koolaa, i ye a bondi kitaabu jumaa le to? Kabiroo, i ye i la kumakaŋo bee fo le fo ka paree, i ko n si naa diyaamu. N diyaamuta ŋa i ɲininkaa meŋ to, m maakoyi i ye n jaabi, i si naa n ɲininkaa ŋa wo bondi daa m be a fo la i ye. Wo ila i lafita hadiisoo meŋ na kuwo ɲininkaa la n na jaamaŋo kono, i ye n ɲininkaa wo fanaŋ na. M be sondiŋ bii saama fanaŋ m be sondiŋ. Mais nte move la dulaa to tanko i maŋ n jaabi, n na ɲininkaaroo to ŋa meŋ dii i la. Nte maŋ i ɲininkaa. Bari saayiŋ nte fele de ko salatu ala nabi sali koolaa ŋa wo bondi muŋ to, fo i maŋ n ɲininkaa wo to saayiŋ teŋ. Fo wo tuma i be muŋ to le? Saaɲiŋ saaɲiŋ i maŋ wo fo. I de ŋa diyaamu. I de ŋa diyaamu, niŋ n ko m be diyaamu la, i buka soŋ ŋa diyaamu, wo de i maŋ lafi tooɲaa. A moyi ko i buka soŋ i la, i ye diyaamu pour ali la moolu se a miira comme ça wo le mu tooɲaa ti. Bari lamoyirilaa meŋ be lamoyiroo ke, i be a loŋ na tooɲaa tooɲaa, nte ka n dee le ke, lamoyi be wayi la meŋ bee. Bisimila, n fele ŋa n dee koteŋ diyaamu. Taa Facebook live, i ye a je le, wo temboo le, hani nte ŋa ɲiŋ diyaamoo meŋ ke, i be a loŋ na meŋ mu tooɲaa. I ye a moyi, baawo meŋ ka diyaamu, a ka tooɲaa fo, aniŋ meŋ be diyaamu kaŋ, pour a ye diyaamu doroŋ, niŋ moo diyaamu, hakiloo le be i ka a loŋ na meŋ mu kesoo ti. Idan, i ye meŋ fo, i ye n ɲininkaa, n lafita diyaamu la, i maŋ soŋ ŋa diyaamu, i be wuuri kaŋ. Silaŋ, m be muŋ ne fo noo, nte la ŋa i jiibee. I be ɲiŋ diyaamoo meŋ na, niŋ i haatara i lafita meŋ fo la, ɲiŋ ne ɲininkaaroo to, m ye a fo, nte be deeriŋ ne diyaamu. I be deeriŋ ne. N saadati i ye hadiisoo meŋ seyiŋ kaŋ. I ko moo naata salita kiilaa. Kabiriŋ alayhi salatu wassalam, ite mu fula wo to, i be n jaabi la wo le to, hadiisa lanfuriŋ i ye a bondi n ye jee, i ye n ne ɲininkaaroo ɲiŋ jaabi, ŋa ne duŋ niŋ jaamaa kono misiroo ɲiŋ na kuwo to. Asi hadiisoo ɲiŋ na kuwo to. Ite mu fula jee de. Bayiri ali ko, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam maŋ meŋ ke, moo maŋ ɲaŋ a ke la. Fo i naata a fo faŋ i maŋ sila Ala la, i ko wo maŋ ke diina ti, a maŋ ke diina ti, salaatu ala nabi sali koolaa a maŋ ke diina ti. Bari ite be ɲiŋ karandiri ɲaameŋ na, Allahumma saloo taa ɲaameŋ na, kiilaa nene moolu karandi a la muŋ to. Maakuyaa to, wo sooneyaata. Kana kuma fo m maŋ meŋ fo, nte maŋ a fo kiilaa maŋ meŋ ke, moo maŋ ɲaŋ na wo ke la, m maŋ wo fo. Je, i maŋ a fo ko, man amila amalan laysa alayhi amruna, fo i maŋ wo fo, meŋ ka kuu ke, meŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ tara niŋ baaroo le kono, i ka a murundi i ma le. Fo i maŋ wo fo i daa la jaŋ Kabiroo. Wo kotoo mu muŋ ne saayiŋ? Saayiŋ i lamoyi ŋa diyaamu. Nte i lamoyi la daameŋ na i maŋ naa ɲininkaaroo ɲiŋ naati, i be wo le naati la foloo. Kabiroo, n kana taa wo to, ŋa wo landi, ŋa wo landi, i ye wo fo le fo ka pare, ŋa wo landi. N ko n jaabi baŋ. Salaatu ala nabi meŋ i ye a fo teŋ. Allahu akbar. Kabiroo, muŋ na ali sabari Dukare. Atelu ka tara ali fanaŋ kulubalendi la doroŋ daliila nte ali bulu la. Ya ilahi ya subhanallah. Sallu ala al-habibi ya ikhwanna. M baadiŋ musilimoolu, Kabiroo felente aniŋ Borbaa taata. Ɲinnu wahabiyaalu kasarata le, ɲinnu tiɲaata le, ɲinnu te bagaasi ti. Atelu ye tara bulariŋ alifaalu nooma doroŋ, wo ɲaama doroŋ, haatari daliila nte ali bulu la. Bi ghayri ilmin wala huda wala kitabin muniru. Ɲiŋ keta kaawa kuwo ti. Be ali niŋ maloo doroŋ, niŋ a diyaata Ala ye jalla wa ala, mansa baa mansa kallankewo, ali niŋ maloo. Ite ko sali koolaa, Allahumma saloo ka a ke ko diina nte, a maŋ ɲaŋ. A ko kiilaa ka moolu karandi a la ɲaameŋ ɲanta a ke la wo le ɲaama. Ka duŋ kuwolu to parta ta ta ta. Ka ali bee ka kumakaŋo lamoyi ɲaameŋ doroŋ. Be pare kumakaŋ sutundi nte ŋa a ɲininkaa wo le la. Bayiri a ko kiilaa n karandi ɲaameŋ ɲanta taa la wo le ɲaa ka a bula kiilaa nooma. N ka saayiŋ maakoyi baŋ alayhi salatu wassalam. Ɲiŋ Allahumma salitaɲaa siifaa, ɲiŋ siikaɲaa siifaa bota miŋ kiilaa la karandiroo kono. Fa buhita alladhi kafara. A be duŋ na kumakaŋolu kono. Nte kumakaŋo siyandi la, ŋa ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jagi, ali si Ala hakoo boyindi niŋ ɲeŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashrul Akhyar, m be ali ye bankoo to, ɲiŋ mu niŋ ali la iskaatu dindiŋ doolu le ti, ali la wo iskaatu wahabiya dindiŋ ɲinnu. Mennu be iskaatoo to, ko i la ɲaatonkoo ɲiŋ, wo le mu Kabiroo Danfaa ɲiŋ ti. Ate le felente jaŋ na telefonoo kuntu aniŋ Borbaa taata. Kumakaŋ sutundiŋ, alayhi salatu wassalam, hadiisoo naata a ti fo a maŋ naati. Kiilaa karandiroo ke a la fo a maŋ karandiroo ke a la. Nasrul Akhyar, ŋa ali bee kontoŋ, m be ali ye bankoo to, ka samatoo niŋ naafoo wurandi ali la bundaa la. Ka a fo ali ye Ala la kisoo niŋ a la neemoo niŋ a la barakoo be ali ma, ali saxuma, ali hera siita, ali niŋ tiliŋ, ali niŋ wuraa. Sallu ala al-habibi ya ikhwanna. Labbayka ya Rasulallah. Labbayka ya Rasulallah. N ko m baadiŋ musilimoolu, ali ŋa soŋ. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghayri an yanqusa min ujurihim shay'un. Man sanna fil islami sunnatan sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghayri an yanqusa min awzarihim shay'un. Ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ be sabatiriŋ. Sahaaboolu duŋ fanaŋ ŋa a fahamu teŋ ne. Kiilaa duŋ fanaŋ sallallahu alayhi wa sallam a ye a sabatindi le ko, kuu la folooriŋ ɲimmaa aniŋ a jakumaa. A ɲimmaa baraajoo be yeŋ, a jawumaa junuboo be yeŋ. Ɲiŋ wahaabiyaalu ko hani, kiilaa maŋ meŋ ke moo maŋ ɲaŋ a ke la. A haata.